Үтүө күнүнэн бар дьоммут! Эһигини барыгытын Олоҥхо күнүнэн Эйгэ культура киинин үлэһиттэрин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Эһиэхэ анаан Олоҥхо олохпут төрдө диэн онлайн материалбытын көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Саллар саас тухары олоҥхо, саханы үрдэтиэ олоҥхо, кэс тылбыт кэскилин көрдөрүө, кэхтибэт кэрэтин сөхтөрүө. Олоҥхо, саха норуотун тылынан уус-уран айымньытын саамай үрдүк чыпчаала. Үйэттэн үйэлэр тухары көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн испит дириҥ ис хоһоонноох айымньыта буолар. Олоҥхо биһиги өбүгэлэрбит, төрүттэрбит былыргы олох көстүүтүн уустаан-ураннаан кэпсээһиннэрэ буолар. Сырдык хараҥа күүрсүүтэ, киһи модун санаатын күүһүн-уоҕун, кыаҕын, айыы аймаҕын араҥаччылыыр үрдүк аналын хоһуйуу көстөр. Былыр норуот олоҥхоҕо умсугуйуута, тардыһыыта түбэһиэхчэ буолбатах. Оччолорго үөрэх-сайдыы намыһах кэрдиискэ турар кэмигэр олоҥхолооһун улахан культурнай суолталааҕа. Олоҥхоһут айылҕаттан сүдү талааннаах киһи. Кини дорҕоонноох тойуксут уонна алгысчыт, сэркэн сэһэнньит уонна алыптаах остуоруйаһыт, чабырҕахсыт уонна үгэһит уус-ураннык хоһуйан, кэпсээн, ойуулааһын искусствотын баһылаан, сахалыы тойугулаан кылыһахтаах ырыаны дьиэрэтэн толоруу, ону таһынан олоҥхоһут хас биирдии геройун саҥатын, тойугун тус-туһунан уратылаахтык оруолга киирэр, толорор буолаллара. ЮНЕСКО туох-ханнык иннинэ олоҥхону аан дойду культуратын шедеврин быһыытынан үйэтитэри, харыстыыры, киэҥ эйгэҕэ таһаарары ирдиир уонна аан дойду культуратын шедевринэн билиммитэ. 2006 сыллаахха Саха Республикатын Президенин уурааҕынан сэтинньи ый 25 күнэ Олоҥхо күнүнэн биллэриллибитэ. Бу хатыыр ата Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхоттон быһа тардан ааҕар Саха Республикатын культуратын туйгуна Анатолий Скрябин. Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тура төрөөбүт Дьулусхан сүүрүү-сүүрүү дьураа хараар барахсан бадьыр оһуор ойуулаах бардаҕа кыыллаах бастыҥ сэргэтигэр хантаччы баайыллан хаһыҥыры-хаһыҥыры түөрт түөрэм таас туйахтарынан түҥнэритэ холоруктаан эһэгэйдүү тибиилээх сиэллэрэ биллэр улуу тыллан уйулҕаннаах очоҕо кутуруга уотунан охсуһаанньаан өрүтэ мөхсөн өрүкүйэ турар эбит. Үс була түөртэ чаҕаан көҕүлүгэр олох курдук өрө тыллыбыт эбит, сэттэ былыр тирбэх хара сиэллэри сиэри күөҕүтүн сирдиинии умайбыт, үс хос мөссүн хара түүтэ, үөрбэт дьоһун өрө таспыт курдук сирилэттэнэн сирдиргии турар эбит, тоҕус киһи тоҕус кыластаах куукун маһын туруору туппут курдук дулҕа көмүс кулгаахтара өрө өлүөрбөттөөнүүтүн өрө таспыт курдук сэттэ саара чөрбөҥнөһөр эбиттэр. Хатыыс малы хайа сарбайбытын курдук хаҥаласпыт тымнаах хаҥыл бэйэлээх тыҥырахтаах кыл кыыры тэбиммитин курдук талламнаах курдук тардырҕас таныылаах аламай маҥан күн аалбытын курдук алта буолас алтан амаҕатталаах толоҕон маҥан күн тоҥуутун курдук тоҕус була торҕо тэһиннээх соһо былыт таппараахтаах кыыһар былыт кытымнаах хаххаахтаах халлаан хадаҥата буолбут ыкса ыкса ыалаах ыырдаах босхо булут босолоох күүлэр булут сөрүөлээх кустук курдук кулбу дьүлбү холумнаах илбис ырыалаах өттө типтэ иҥэһэлээх тэһиин быстыыгана чиччигинэ чиҥиирдээх көччөх быстыыгана күллэх күүстээх күндүһэ ойоҕотун кэлтэччи гынан дьэргэйэ оонньуу турар эбит. Онуоха туран уол оҕо барахсан үөрдү-сүөрдү көрөн, үөрэ-көтө быһыытыйан, үөнэ саҥама сайан, аналлаах атыгар атаралаан кэллэҕэ, күн-сирийэ көрсөн, күөх халбаан ылла, дьэлликкин дэлгэрэ тэһиини көрө охсор кэбиһэр, хаппахтаах халлаан хадаҕата буолбут, ыкса-ыкса ыалаан ырыа, халлаан хардааччы туппутун хаһытаабытынан тахса хаппына хатанан түстэ. Ама дуо, доҕор, Дьулусханнаах дьулуо маҥан халлаан дьураатыгар тура түбээбит Дьулусхан сүүрүү дьураа хараат баара тэпсэҥэлии турбата, кэһииккэ суол мэлдьэлэнэн тэйигэс суол быһыыланан ыһыы түһэн баран ырыалаах курдук ыстаан кэбистэ. Онуоха туругу оҕо барахсан икки кулгааҕын тыа олуос кускунатык тыаһа курдук өр куһуур Дохсун соноҕос тоҥ күнүнэн тоҕус дохсун холоругу тоҕотуйан түөрт түөрэ таас туйахтарынан түөрт күллэр сататын дэриэспэ таас курдук дэлбэритэ тэбэн Сэттэ балас тибиилээх хара сиигэ саталаах курус курдук сарбайа сахсырда бугуо курдук бурҕалыы түстэ. Тоҕус була тоҕото уоку тура дохсу кута уоту тоҕо ылбыт курдук сиигэ түгэҕэ мэсийдии түстэ. Омуну төлөнү суоҕаттахха, олоҥхото уохтаах буолар эбит, Дьулусханнаах дьулуу маҥан халлаан дьураатыгар тура түгээбит Дьулусхан сүүрүү-сүүрүү дьураа хараат обургу оҕо барахсан олордубутунан олоруу отоххонугун мэлдьи өрөгөйдөөх халлаан өрөһө тиккиир өрө көтөр тахсан өрө оонньоото Тараҕаттаах дааҥыларга таҥнары бурдугар түһэн быстахта-быстахта бырдаҕалаан быһыылатта, ыһыы тыллан тахса-тахса түөрт сүүлэригэр түһэн эрэрин курдук түүннэри-күннэри ытылынна. Тоҥ хоройо саҕа тобураҕа диэн кутуруктаах, чынаҥнас быһыылаах төгүрүгэс тымныыттаах, тыҥалыттан оҕотону тырыта тартаран, харалыы турар таастаах барбатах балык миинин курдук бадыа-бадыы халлааннаах, толоору соло миинин курдук толоҕу удуу күннээх сунугатта да хоппутунун, уруккутуна чаккыппытынан уҥуорга өттүгэр таҕыстаҕа. Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыгар тугу түһээбит дьулусхан сүүрүү дьураа хараас барахсан хото хоромньулаах холлоох хоруктаах кунуһутах халыйа көтөр тахсан хаан тараҕар хардастаах хайаарыгар алаһа талаһа айаннаан истэҕэ. уларыйбыт быһылааннаах мындаҕайдарыгар урукку хонуктара уларыйбыт охсуһуулаах буорҕаларыгар ойон таҥнары күннээх орто туруу дойдуга дьон аймах чулуулара, урааҥхай саха ордуктара буолбут аан дойду аҕата арыгы тойоноҕоннор уонна сир сибиир ийэтэ кэрэмэс хотун эмээхсин аал уотун оттунан алаһа дьиэлэринэн быйаҥ-тайаҥ олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр кырдьар саастарыгар уоллаах кыыс оҕоломмуттар, уолларын Чучугур Чуоҕураттаах Ойон Дьөллүүр диэн ааттаабыттар, кыра мааны кыыстарын тыллаах өстөөх Дьыллыа Маҥанаттаах Дьырыбына Дьыллыатта диэн ааттаабыттара эбитэ үһү. Олоҥхо олоҥхо курдук омуннаах соҕус буолбут, уоллаах кыыс күнүнэн-хонугунан эгил-тэгил улаатан эрдийэн испиттэр. Уоллара бухатыыр моһуоннаах үтүөтэ киһи буолла. Арай биир үтүө күн, арай биир үтүө күн хантан да кэлбитэ биллибэккэ, сорук боллура бургу дьон дьурус гына түстэ. Аһулэһэттэн, аһулэһэттэн, Тойон дөллүк бухатыыр, арлыы тойон оҕонньор, кэрмис хотун эмээхсин, тустуу ини кэҕийиитигэр доро боту тутахтан, тоҕо кэллик диэтэргин, сыра ылымак уолу, буспут улахан дойдуга, куорат таалан бараннар, тойон дьөллүк бухатыыр, кыһыы охсун үүһү, аһулэһэттэн, аһулэһэттэн. Онуоха туран тойон дьөллүүт бухатыыр сити толкуйдаан баран көрдөһүүлэрин ылынан, күөн көрсө күрэс былдьаһан барар айаныгар тэринэн барбыта эбитэ Уол оҕо барахсан ампаарыгар киирэн ыарахан тимир ыстаанын, болгуо тимир болтуотун, эрдэһит тимир кээнчэтин көтөн килэтитэн кэбиспит. Ойуун оҕото ат сылгытын көнтөһүн кэтэн көлүллэбэтэх көҕүлүн көҕүлүгэр түһэн көлүйэ охсон кэбиспит. Ол кэнниттэн иэримэ дьиэтин аал уотун иннигэр сөһүргэстээн олорон арыылаах саламаатын айар тута отон тэмиэрийин төһө да эһэкээниттэн көрдөһө ааттаһа турбута эбитэ Дьэ бом, дьэ бом, Тойо Дьоллоох буолан күн улуун көмүскүү атын дьабын аттаахтарын кытта күрэс былдьаһа тиэргэммиттэн тэйэр күнүм Кой-дайкаанын саргыбын солоон түһэн биэрбэтим уруула, кэхтэн биэрбэт кэскиллэ. Ити курдук өтөн сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн баран, таһырдьанан тахсан соноҕоһун тэһиинин тус илин диэки салай баттаан күтэ турбута эбитэ. Арай биир үтүө күн дьырыбына дьырылыатта толоонун иһигэр хаама сылдьан көрө түспүтэ, туһааннаах убайын тойон дьөллүүр бухатыыр аналлаах ата кэлэн турар эбит, алдьархай буолбутун сүрэҕинэн сэрэйбитэ уонна бу курдук саҥалаах буолбута: «Көр буоһу, көр буоһу, тоойоон убайгын туһура Улуустар торҕоттороһо умсардылар Дьэ ол иһин киһини иһир суолун иһирдиһин тоһоҥ суолун Тордуһу баһараҕын диэн үс түһүлгэм күлкүтүгэр үҥэн-сүктэн көрдөһөбүн. Ити кэнниттэн дьарыгына дьарыгырда кыайан-хотон үөрэн, көтөн үлүһүйэн тус хоту диэки көрө түспүтэ доҕоор, муус байҕал диэкиттэн Илиэһэй уола тимир чохчордоон уун утары айаннаан иһэр эбит. Тимир чохчордоон табыллыбата күннээх, ар-дьабын адьырҕата эбит, сытынньаҥ дүлүҥ курдук сырайдаах, хайа хайдыбытын ойбон курдук харахтаах, хайа хайдыбытын курдук айар дьонноох эбит. Дьэрэ доҕоттоор, оһоллоох охсуһуу саҕаланна, кыыс бухатыыр тимирэ чохчоҕодоон, күн үөһүн эбирэ үктээтэ, сүрэхтэрэ ылан үҥүүтүгэр үөлэн кэбистэ. Ити кэнниттэн дьырбына дьырыбыттан, өстөөҕүн аһарбыт киһи быһыытынан убайын тойон дьонньуту көрдүү барар. Көрдөөн-көрдөөн булбута убайа барахсан илиилээх атаҕа эпсэри бааллан, апоҕорук ситиминэн чороччу кэлгиллэн суккуруур тыына эрэ хаалан сытаахтыыр эбит. Кыыс бухатыыр уҥуох-тирии көрүҥнэммит, бэйэтин уйуттубат буолбут убайын апоҕорун куоттан сүрэ тардыалаан кэбиспит. Ити ыккардыгар өссө аллараа диэки абыраа диэн саҥа иһиллибит, дьырыбына дьырылыаттан чэҥнээх муннук хатааһыннаах таас халҕаны хайа тэбэн иһирдьэ киирбитэ, икки баҕанаҕа икки илиититтэн кэдэрги кэлгиллибит саралаҥа куобарахсан хоҥкуйан тураахтыыр эбит. Күннээх буолан кимим кэлэн быыһаан быдьалыгар барыан Куһун аһай куһун диэтэҕэ үһү. Хотун иччитэ ытаан баран арыйыан иннинэ эмискэ иннигэр айа табарахсан хорус гына түстэ уонна маннык диэн сахалыы саҥарда урааҥхайдыы омулуйда Эрэллээх иччитэйиэм, истэ-көрө сэҥээр эрэ, хаҥас кулгаах кулукутугар араҥас сыырга баара буолуо, ону төлө илгистэр кэммэр хабаллан убайгар уонна сыралама куоҕа истэригэр иһэн тастаргар аҕалыахта, саргы бөҕө саҕаллыа, дьол бөҕө тосхойуо. Ити кэнниттэн уоллаах кыыс балтыларын атын иккиэн мэҥэстээн алгыстаах аан дойдуларыгар ааттаммыттар. Сири сиксигинэн сиэрин сэбэргитэн дойдуларын улахан остуолар олоор ортотугар оруоран тохтообуттар. Сыламы куо уонна тойон дьөллүүр бухатыыр алаас дьиэтинэн аал уоту оттуйан үс саханы үөскэтэн төбөтөх оҥостон көтөн ортоһуруу дойдуга олорбуттара эбитэ үһү. Уһун үйэлэргэ удьуордаан сайдыбыт урааҥхай саха уус тарбахтарын илбистээх идэлэрин эккитигэр-хааҥҥытыгар иҥэрэн иистэнэр идэлээх уран тарбахтаах эдьиийдэрбит тикпит таҥастарын сэргээн, кэрэхсээн. Саха мааны таҥаһын үйэтитэр, киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр, норуоппут таҥнар таҥаһын, кэрэ мааны киэргэлэ харысхаллаах саха таҥаһа буолар. Харысхал суолтатын хайа баҕарар омук араас суолталаан, ойуулаан-дьүһүннээн туттар. Ол курдук сахалар эмиэ сиэргэ-туомҥа туттар ойуулара үгүс элбэх. Харысхал ойуулары олоҥхону кытта дьүөрэлээһин ыкса сибээстээх саха ойуулара норуот материальнай уонна духовнай культуратын таһымын кэрэһэлиир барҕа баайа. Ол быһыытынан кини ис тутулугар киһи өйүн күүһэ, санаатын сатабыла, уран тарбаҕын талаана бииргэ түмүллүбүт. Харысхал ойуулар киһи тулалыыр эйгэтин, дьиэтин-уотун, туттар малын тэрилин, олоҕун-дьаһаҕын, сирин-дойдутун, айылҕатын кытта ыкса сибээстээх уонна киһи аймахха харысхал, алгыс быһыытынан киэҥник биллэр өйдөбүллэр тустарынан саха норуота бэйэтин ураты санаатыгар кини эстетическэй ирдэбилин тыыныгар сөп түбэһэр ис хоһоонноох. Оһуор кэпсиир тылынан буолар уус-уран образтааһын. Элбэҕи хомоҕойдук кэпсиир, киһиэхэ кэбэҕэстик тиийимтиэ, аһары чочуллубут. Онон оһуор ис хоһооно киһи аймах олоҕор харысхал уонна алгыс быһыытынан туттуллара саарбаҕа суох. Олоҥхо киһи кыаҕын, күүһүн-уоҕун, киһи үтүөтүн, чулуутун уруйдуур айымньы. Олоҥхо киһи чиэһин үрдүктүк тутарга, киһини сыаналыырга, норуот үгэстэрин, сиэрин-туомун тутуһарга үөрэтэр, иитэр. Норуот олоҥхонон ыччаты күүстээх-уохтаах, тулуурдаах буоларга, сиэргэ-майгыга иитэр.